Muchachos, tenemos aquí una Daytona, bueno, una Axo Tracker 250 modelo 2019, y digo sí, 2019 porque tiene el guardalodo, bueno, el monoshock, perdón, y se agarra en 3 puntos, a diferencia de las otras versiones que tenían el monoshock aquí. Entonces, muchachos, ¿quieren oír cómo ruge esta moto? ¿Quieren oír cómo suena este motor? Pues después de la intro. Muy bien, muchachos, yo sé que todos quieren escuchar cómo suena. Vamos a encenderla. Ahí está encendido, está en neutro. Le vamos a dar corriente. Y es increíble cómo se enciende con un solo toque. Entonces, muchachos, le aceleramos. Ahí está. Entonces, mis bros, un video corto para el canal. Aquí me despido, se viene un review completo de esta moto y mucho más. Así que, muchachos, sin más que agregar, me despido. Les mando un abrazote, un saludote como siempre. Alimenten a los animalitos de la calle. Chao, chao.